السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. رواه البخاري. وبعد. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar nusrot, Ahlul Quran wa Sunna mojlisor tamam dust ahbab ólor dua, aró zeto mojlisor modde añár boyan foóñser, añálla dua gorór, onora beggúnor dua loi Allah añáre bála raikké. Allah onorar óite tamam imandar ókkolore sehet afiyot rakíballa dua gorír. Allah añára beggúnore sehet afiyot dan gorón, iman amolor doulot loiyóre nizor háyatore haçait faribálla, fuzzíyain dóre haçai, fuzzíyain dóre haçaibálla kucíc gorit faribálla toufik dan goijjón. Amin ya rabbal alamin. Yar fore zaiyóre onorar samne goto ekdin age uggúa boyan dilam, maa bafe fuaindóre boddua no don, nizolla yó boddua no magon, e mutallek. Aziya híyanor sáñte sáñte aró bec kissú dorhari hotá, hás gorí maa bafolla bóliyóre, fuzzíyaindór mutallek, ziín añárattú bicí bicí zanan dorkar. Endilla aró uggúa boyan loi onorar samne házir óiyi. Aziyar ibá óilde 11 lomboror boyan. Allama Mufakkirul Islam Zulfikar damat borkatuhu ibáye lekédde, hóde tuáñr fua uggúaye tuáñre zeto tokolif dibo duk, zeto tuáñre sétaibo sétouk, hóde tuñí tuáñr fuare honó ottór mazé boddua no diba. Cóitane tuáñre dúka dibo, e maiyafua, tui ene zubanottú hoódde, dilottú hoódde no, boddua di féla. En hoiyóre tuáñre zubanottú boddua niyala baibóu cóitane. Kintu tuñí cóitanor hotá loiyóre zubanottú ki no goríba, honó ottór mazé zubanottú hoóidde, dilottú hoóidde no, boddua ín no foribóu, en hoiyóre zubanottú boddua bair no goríba. Cóitanor fise foriyóre nizor fuzzíyainde hosúri goijjé dé óile, tuñí boddua diyé dé óile, dua ín fori zaibói, boddua fori zaibói. Sáñte sáñte Allama Zulfikar damat borkatuhu lekédde, hóde e hotágan yad rakó, aulad óilde Allar niyamot. Aulad óilde ze bal-bacca ókkol Allaye añáráre der, iín óilde Allar niyamot. Etóle Allar niyamot iínoré boddua don mani tuñí Allar niyamotor nakodori goródde, Allar niyamotor nacúkuri goródde. Tuáñr fuaindólla tuñí zeto hórafi gorí óbor goró, tuñí tálla hédayotor dua goródde óile, bála dua goródde óile, yián óilde nobir súnnot. Fuainde hosúri goillé yó tarálla boddua no diyóre, tarálla dua gorón, hédayotolla dua gorón, dindar nekkar bonibálla dua gorón, yián óilde nobir súnnot. Boddua gorón, yián óilde súnnotor hélaf, yián óilde najayez. Sáñte sáñte yián óilde Allar niyamotor nakodori, niyamotor nacúkuri. Ítolla añára honó ottór mazé nizor fuzzíyaindóre boddua no diyúm, zeddúr fari eddúr bála dua goijjúm. Hás goríyoré añára zettór mazé, añárar bútore bout báiyain bóinain ókkol asé, awamor bou tahajjud fore, mastoror zerfua tahajjud fore, amir sáfor zerfua bou tahajjud forer, moloi sáfor bou tahajjud no forer, amir sáfor bou tahajjud no forer, einlla yó asé. Fañs ottó nomás no foredde endilla yó bout alem ulama ólor bouain, endilla amir ókkolor, endilla háji ólor bouaindor bútore asé. Otfene ze hotá. Te hás goríyoré añárar maa bóinain añára beggúnoré fañs ottó nomázor ehtemam gorí baade, hás goríyoré añára ze ratiya ekéla nomás forí, ecáror fore endilla fuáñitta uçíyoré, ottó íbar mazé hás goríyoré añára nizor fuaindólla bicí bicí ki goríyum, dua goríyum. Zeilla niki Hozorot Moriyom alaihassalamor maa, Isa alaihissalamor maariya, Moriyom alaihassalam, íbar maaye íballá bóli ki goijjé? Dua goijjé. Híballá baade híbar nosolottú zará aibó tarálla dó dua goijjé. Kurane Pakor maze aiccé, Kurane Pakor maze aiccé de, Allah tabaraka wa taala ayat íba Kuranor maze ainné, 3 farar maze, "إني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. إني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم." Mani, Moriyom alaihassalamor maaye dua goijjé de, "Allah, añí añár zerfuare onor hefazotor maze di félaiyí cétanor mukálef, ar añár zerfuar nosolottú zará aibó, taráre yó onor hédmot, onor fanár maze, onor hefazotor maze di félaiyí." En hoiyóre ki goijjé? Dua goijjé. Etollá Moriyom alaihassalamor maaye sirif bana nizor zerfualla dua goijjé de no. Zerfua baade zerfuar nosolottú zará aibó, tarálla dó ki goijjé? Dua goijjé. E bóliyore Allah tabaraka wa taala Hozorot Moriyom alaihassalamottún uggúa bacca óiye, íbar nam óilde ki accíl? Hozorot Isa alaihissalam, zibá ki boinné re? Nobi boinné. Kurane Pakor maze Allah formaiye, "فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا." Allah hoódde, "فتقبلها ربها بقبول حسن." Allah tabaraka wa taala Moriyom alaihassalamor maar duare kobul goijjé, kobul goríyore Allaye Moriyom alaihassalamore duniyat ainné. Allah tabaraka wa taala íbare dindar nekkar banaiyé de banaiyé, sáte sáte eddúr nekkar dindar banaiyé de, Moriyom alaihassalamor nosolottú uggúa Allaye baf sára Allaye fua dan goijjé, zibár nam accíl de Hozorot Isa alaihissalam, zibár mutaallek Kuranor maze bibinno ayat ókkolor maze aiccé, ótfene de hotá. Etollá maa bafor dua kobul ó, zeilla niki Moriyomolla dua goijjé de, íbar maaye dua kobul óiye, sáte sáte íbar nosolottú Allaye fuare ki banaiyé re? Nobi banaiyé. E hísafe hás gorí Allah tabaraka wa taala añáráre yó nizor fuaindolla éilla tahajjudor októr maze dua kobul ó, éilla hás gorí ze honó októr maze nofol nomaz foriyóre, hájotor nomaz foriyóre añára ki goríyum? Dua goríyum. Dua goillé dua kobul óibo, añárar fuain nekkar dindar óibo. E hísafe hás gorí Allah tabaraka wa taala añáráre nizor fuaindolla bála dua gorít faribálla, hedayotor dua gorít faribálla, boro alem, háfez, muhaddes, mufti, wayes, dai bonit faribálla hás gorí añára dua goríyum. Allah tabaraka wa taala añárar fuaindóre oboicco éilla banaibó. Allah, añí onoráre añárar fuaindolla hedayotor dua gorít faribálla, duniyait táki de yó, añára duniyaittú zonor baade yó añárálla izzot wala bone de, añárálla bóliyore duniyait ahérator maze nejator usila bone de, éndilla fuain ókkol Allattú dua gorí goríyore hásil gorít faribálla, banait faribálla Allah añí onorá beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Yar fore zaiyóre 2 lombor maze zaiyóre aziyar boyanor maze nizor bacca ólor hefazotor mutaallek hotá. Yián óilde ki hoilé, hóde nizor bacca ól zettór maze hás gorí nizor gaáre nize, nize baze Ayate Kursi sair kul fori no zane, dur obostár maze táke, cóñçor obostá ariya. Ayate Kursi hádisor maze aiccé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam fottíek din fozoror fore, untú namotto ecáror fore ki goittó? Ayate Kursire foittó, éilla sair kulore foittó, foriyóre átor tollar maze fú diyóre gaa ulla fuñsí loitó, en aiccé. Éilla bana foittó de enó aiccé. Etollá ehón añárar ziín gura gura fuain ókkol asé, ítara ín fori no zane. Tó fori no zanilé, tó ítarar hefazot keén óibo? Tó etollá hádisor maze aiccé, Ayate Kursi sair kul fore de óile Allah manúic híbare fírista ókkolor áte ki goré? Hár kisimor afot bala musibotottún hefazot goré, en asé. Etollá añára zará fori zani Ayate Kursi de sair kul, sair kul hoilé Kul auzu birabbin nas, birabbil falak, Suratul Ikhlas, Kul huwallah, Kul ya ayyuhal kafirun. Otfene de tai e sair uwar hóde ki sair kul. Tuáñra ín zodi fori zani de óile nize baze nize gín nize foriyóre ki goijjum, gaar maze fú diyum. Añára fuain zendilla fori no zane, to fuain zendilla añára foriyóre ki gorí diyum?